GMN Holding asina kontratu konsesaun ho governu hodi utiliza domíniu públiku durante tinan 100. GMN Holding sei uza terrenu ne'e ba projetu ida ho naran Dili One. Governu Timor-Leste asina kontratu konsesaun ida ho empreza nasionál GMN Holding ba utilizasaun domíniu públiku hodi harii zona foun iha Bidau Lecidere. Projetu ho naran Dili One sei okupa rai hektare 3. Kontratu konsesaun ida-ne'e ho durasaun tinan 75, no iha posibilidade hodi estende tan tinan 25, hodi kompleta tinan 100. Hanesan emprezáriu lokál, ke ita fó apoiu, governu sempre halo parseria ida metin, disponibiliza propriedade ne'ebé pertense ba Estadu, atu fó ba iha, atribui ba iha kompañia sira para atu halo atividade sira-ninia dezenvolvimentu emprezariál. Portantu, ohin ita governu liuhusi Ministériu Justisa halo konsesaun terrenu por volta de 3 hectares, mais de 3 hectares, iha área, iha tesik ba iha Bidau Lecidere ninian, para atu bele halo atividade moderniza no dezenvolve fatin refere, sai hanesan fatin ida ke bele kontribui ba iha ita-ninia dezenvolvimentu sidade urbana, i ao mesmo tempo halo atividades negósiu ida ke di'ak ba iha ita-ninia sidade, hodi nune'e bele hatán ba iha preokupasoens boot Timor-Leste ninian. I akordu ida-ne'e hanesan akordu dahuluk, primeira vez ita halo ho GMN Holding, atu nune'e sira bele hetan ona direitu superfísie, i ao mesmo tempo sira bele iha direitu ba iha período de graça, ke sira komesa hahú agora, i kompañia sira ne'ebé sei mai tuir malu, sira mós sei hetan oportunidade hanesan, depende ba iha ninia sirkunstánsias, mas ita fó projesaun ida maka'as ba iha investór lokál, ita asina akordu ida ho durasaun ba 75 anos, i bele prolonga tan mais 25 anos, karik ho grasa de Deus, kompañia ida-ne'e bele eziste, bele espande tan nia atividades dook liu, se fó ho grasa Maromak ninian, ita bele estende tan ba 25 anos, hodi halo 100 anos, ba utilizasaun fatin refere. Projetu Dili One sei halo fazeadamente, no tuir planu sei termina iha tinan 5 to'o 6 nia laran, tanba presiza hetan lisensiamentu sira, no mós materiál sira sei importa husi rai-liur. Primeira vez Estadu Timor-Leste asina kontratu konsesaun ida ba tinan naruk ho empreza nasionál. Ho valór investimentu ne'ebé boot, projetu Dili One sei fó servisu ba ema to'o 3000 durante implementasaun projetu ne'e. Ha'u hanoin ohin Sua Exelénsia Señór Ministru Justisa esplika tiha ona ba imi, ba públiku, kona-ba selebrasaun kontratu de konsesaun ne'ebé mak GMN Holding iha ho governu liuhusi Ministériu Justisa ne'e. Ne'e ha'u hanoin ohin Señór Ministru esplika tiha ona, ne'e kontratu dahuluk. Kontratu ne'e ho númeru 1. Ne'e la'ós kontratu arrendamentu, ne'e kontratu de konsesaun ba rai ne'ebé domíniu públiku do Estadu. Ne'ebé ha'u hanoin GMN Holding hetan oportunidade ida-ne'e, proposta ida mak hato'o ba governu kleur ona, iha prosesu kleur, ho lei, dekretu-lei foun ne'ebé sai, publikadu ona, entaun vigora ona, entaun ita selebra kontratu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ha'u hanesan emprezáriu kontente tebes ho desizaun ne'ebé maka governu, nonu governu, liuhusi Señór Ministru Justisa, ho ekipa Tome Terras Propriedades nia apoiu ba setór privadu nasionál, ita bele komesa halo buat ruma. Ida-ne'e, projetu ne'e naran projetu Dili One. Portantu, atu sai la'ós konstrui de'it otél, maibé konstrui, halo zona foun ida. Halo zona ida, konstrui zona komersiál i zona turístiku. Fatin ne'ebé maka integradu ba eskritóriu, ba otél, ba fatin turizmu hotu ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e, mas la'ós ita konstrui edifísiu ida, maibé ita konstrui zona foun. La'ós zona ida boot, ita iha rai ne'ebé sufisiente, ne'e ita sei alkansa tan rai sira seluk iha sorin, ne'e buat ida ke pelumenus ita bele muda uitoan imajen sidade Dili nian iha, i ajuda mós atu kompleta investimentu balu-balu ne'ebé la'o iha Timor-Leste. Projetu Dili One hanesan investimentu privadu husi emprezáriu nasionál, hodi harii zona foun ida iha tasi-ibun Lecidere. Projetu Dili One sei kompleta ho fasilidade sira hanesan otél, sentru komersiál, eskritóriu, klínika saúde, uma ba múzika, sentru kongresu, zona turístika, zona verde, fatin paseiu, jardín no parajen sira. Ekipa kobertura, GMN.